Hello, my name is Yanko Seunda and welcome to this week's edition of Times Exclusive right here on Times Television. This program is sponsored by Rainbow Paints, and in this week's edition I am interviewing the Mayor of Blantyre City Council, His Lordship Wild Ndipo. Do stay tuned. Weather Shield, another brand from Rainbow Paints. This is ultimate. An extreme high-performance acrylic smooth textured finishing with ultraviolet absorption and maximum flexibility properties for wall finishes. A built-in fungicide to resist molds. Simple to use, quick drying, water-resistant binding power, low dirt retention, and hides hairline cracks. Suitable for use on all exterior walls, be it plaster, concrete, or brickwork. Available in a wide range of colors in 5 and 20-liter containers. Contact us today in Blantyre 01841-813, 01841-871, Lilongwe 01755-901. Email info@rainbowpaints.biz. Rainbow Paints, peace of mind, part of the deal. Tekulandirenisoni mu programu hii Times Exclusive ndiyo programu yake. Nayankhula poyambirira paja kuti mlendo wanga tsiku la lero ndi Mayor amzinda wa Blantyre Wild Ndipo. Amene tikukambirana nkhani zina ziwiri zitatu zogwirizana ni mzinda umenewu wa Blantyre. Choyambirira ndakulandirani mu programu imeneyi. Mukhale ndithu omasuka. Chabwino. Poyambirira tifufuze kuti ntchito ku council zikuyenda bwanji. Kwenda kwambiri tikusonta ndithu tinachokera tafika pano tikuona kuti ulendo ndwabwera tikupita. Malingaliro amene munali nawo pa nthawi imene munkatenga ulendo umenewu, ambiri mwa malingaliro amenewo akwaniritsidwa kapena zinazo kulephereka? Tikwakwaniritsa. Mukaona kuchoka 2014 kufika lero muona kuti zambiri zimene zimafika zichitika. Kati mafika tilumikize misewu ikuoneka. Kati mafika tiike magesi misewu zikuoneka. Kati mafika tilimbikise ukhondo tikuchita zimenezo. Ndiye tinganene kuti kwera chokera nimene tinayipezera konsolo kapena mzinda wa Blantyre imene tinawupezera kumbuyo kumene kunalibe makansala kufika lero zambiri zikusuntha ndithu. Wina aliyense akamatenga udindo amakhala ndi chithunzithunzi chimene afuna akwaniritse. Komanso chithunzi chimenecho chimene chimapentedwa nkuonetsedwa ndithu anthu. Ndi chithunzi chanji chimene mafuna kuti anthu akhale akuchiona pomafikira nthawi ngati ino pamene mwathapo zaka zokwanira mwina zinayi muli pa udindo umenewu? Chachikulu tupotenga udindo umenewu cheni chimafuna kuti anthu tiapase mzinda umene angati umakhala bwino. Mzinda woti munthu aziti akauona ngumati aya mzindawu kaya makhala kunzuzu kuti no ndipita ku Blantyre basi. Mene kuli ku Blantyre kuli bwino. So pa chimenecho muli zambiri. Pali ukhondo, kukhala ndi madzi abwino mu mzinda, kukhala ndi misewu yabwino, kukhala zoyenera zoti munthu akamati ndili mtown. Chimenecho chimene chimafuna kuchipanga. Ndi cholinga chathu chikupita pamenepo machifikaso pamene kutekaniyocho. Chifukwa kwasalako mutha kuona zimene mina nyengo imene takhala tikupanga zimene ndi kwasala tapanga zazikulu. So kuti tikuyenda papolo kwakani ndamene tali nawo. Koma cholinga chenicheni chonena kuti tiupange Blantyre ukhanzida woti munthu azikhumbira kwakhalako. Ni mbaliti imene mukuona ngati mwafikapo komanso ni mbaliti imene mukuona ngati mwatsalira? Misewu tatsegula mukuona tidakapanga bezimenezo. Mutha kuona kuti kuwala uli ufufu pali ponse kali pasaa mina ndimocheperako. Komanso ukhondo muona kuti tikuulimbikisa. Pakali pano tikuyesesa kuti bini imene izikhala pafupi pakali mabini kuti munthu azichita manyazi kuti mapapa ikhoza kuti nzimbewa panikata yapo. Tinakhazikisa uchene competition yokonza makomo mukumbukira tinapanga zimene zinakuyitananiso. Tosiye tifuna kuwauza anthu kuti anthu akhale nawonso kusintha kwa maganizidwe awo. Chachikulu chimenecho kuti aziziwa kuti okay ndidzazuka lero ndikhoza kukonza mamalo panga apa ndi kuona kuti satingolika kuti asiti abwera akonze ayi. Komanso chachikulu maona kuti pamene tikupanga zitukuza sandira muno sizitukuzo tinguwapatsa anthu koma timayitana anthu. Kati ndi budget kuno timayitana nkhama reporters akakule ti ndi budget kuno participatory budget aliyense abwere maganizo ake ife takonza izi. So chachikulu muona kuti chimene tinafuna kuti ende limodzi ndi anthu chimene chikuchitika tikuyenda limodzi ndi anthu ene akanzira. Ife moto athu ya Blantyre ndi kupereka mzinda kwa eni yake.
kuti apasi zida kuti takonzera ndi kukonza kuti konza nawo limodzi chifukwa chinthu tikapanga tili nawo limodzi amachiteteza soma bwino ndiye ndinganene kuti ifeyo mmene anthu atipempha kuti tipange zimene tikupanga chifukwa nkhani simaganizo a ifeya koma muona kuti timakhansala 23 mmene mumachuluka nkhani zimene mafuta amene ali kudera kumeneko chifukwa katika titu Blantyre musangoona central business yokhayo CBD no kwa muyang'ane Blantyre khandi kumachitiri Blantyre ndiye tikuyang'ana kumene kwachoka mafuta otani akhansala abweresa kuno kuzera mwa anthu omwe kupita kumene kucha tikukonza zimene zicha ndi zimene tikukonza tu zimenezo kapena panafika mlathu amaipa kuti kana apita uskulu zimene titakonza ndi zimene munga zone zazikulu zimene tithakuti tapanga sewetetani koma mkati muli zambiri zimene tapanga mamulatu mijigo kubwesa pena mazi anthu asamavutike zimene zili mkati mwakemo kuzera kumakhansa amene mukuyana kuntchito sizilephera munthu akamagwira ntchito zimapezeka zina zake zotsamwitsa zimene mathaona kuti munapena zikulepheretsa malingaliro anu amene mukuaganizira kuti Blantyre City Council ifikire kufikira pamenepo ndizo tsamwitsa ziti zimene mungazione kuti munapena zikutha kuphinja console ya mzinda wa Blantyre ncholinga chakuti ifikire pa maganizo amene mumafuna kuti ifikirepo mavuto athu amakhala zachuma chifukwa ndalama zambiri zimene timagwiritsa ntchito zimakhala kuti atolera mwina khala kumisonkho khala ndi misika khala pena ndi pena ndi nthawi zamakhala mavuto pang'ono mwina ena sakutilipira moyenerera mwina pena nkhati kutolera koma sizikukwanira kuti tingathe kufikira pena timene tingathe kugula zinthu zoyenera kuti tigwiritse ntchito ndiye timakhala ndi kupereweredwa kumene pena pamakhala kuti mwina ma-operations athu akukhala ndi pena polekera koma cholinga chathu chimakhala kuti ndalama zokwanira ndiye kuti muona kuti zina zimene zimakhala kuti zikanachitika mwina mnyengo ya msogolo mutazipanga pano kukamba nkhani yotolera chuma amene pa Chingerezi matcha kuti ma-city rates makhala munkhani mavuto amene manena kuti kwa nthawi yochuluka kwambiri kufikira kuti chiposo chadapompa tinamvanso zoti munapita kulimbi kukatseka mashopo ena anthu amene amagwira ntchito kumenekoko mcholinga chokuti mwakankhe alipire ma-city rates amenewo zimenezi zidaphula kanthu kati kufuna ndalama inu mukakhala ndi nyumba ya rent mumadziwa kuti tikatolera ndalama ndigwisa ntchito pa kompani so cholinga chathu ndi choti tipeze ndalama zinazo zikhoza kukhalapo khala amene zingayendere koma chachikulu chimene tikufuna choti kuti tipeza njira ino tipeze ndalama basi tikapeza ndalama tigwisa chifukwa galimoto likachoka pano la zinyalala kaya pali malo amene mukupangira business pale paja pali mukachita chineli zinyalala kufika gamu plastic afika chonse zinyalala zimene zicha koma kuti inyamuke pano ifika tiithire mafuta iyi ndi zambiri zoti iyendese zikafika kumene kucha zimene timafuna kuti tizichitika tsiku ndi tsiku chifukwa nkhani zimene za tsiku ndi tsiku kwachosa anthu kulimbi mashopo mwawo kuwathamangisa kunaphula kanthu nkhani yawo chosa anthu mashopo inu musayime pa chimene chonse zimene chimene chikupanga rate ngati kanti maresi ndi amenewo teni tikambe zimene zingatipase ndalama ndi upereka chitsanzo ifa chinthucho chinachitika ndithu mu mzinda umono wa Blantyre mchilunga choti chiwakamiza anthu acho apereke marets inu ngati reporter zizachitika zimene zinapita kukafufuza muli information ine ndikufusa ninu sinangamathamangisa ndinu abwana kuthamangisa ngati kuthamangisa mutha kungonera chimene mukuchionera koma teni tiyang'ane mzinda inu muyo malipota mumabwera kwa ife kunoko amene pokuti mnakapanga zakuti kalime kumkonera kukana nawo kalime kangono kwambiri inuyo kumakakuza kwambiri bweke tikasiyaso satula ko zinyala mumabweranso ngokulekerera mzinda kuti tiziyenda bwanji inu tunde muzithandiza nde imeneyo ndi imene munagwisa ntchito ngati ndondomeko pofuna kulimbikitsa zokuti console ya mzinda wa Blantyre izithaukani ndalama potolera ma-city rates nde ndiufunse zonena kuti pogwiritsa ntchito njira imeneyo munaphulako kanthu kuphula kanthu otani unena kuti anthu analipira ma-city rates ndathamangisa mashopo ngati anatsekedwa ngati ndi mashopo anatsekedwa choyamba mukayang'ane kuti atsegulidwa kuti ngati atsegulidwa asanapereke ndalama kama atapereka ndalama ndiri yankho limene limulipeza labwino koma chachikulu njoti tifuna tife tikhale kuti tikuyendesa mzinda wabwino zida kuti tikonze inu ndine thandizani kukonze mzindawo chiwe chiti chimene tikathandiza funso lili mabwera panena kuti paliso funso lina unena kuti mmene munatero mnde kuti muzigwiritsa ntchito ngati njira yomweyo pofuna kutolera ma-city rates kwa anthu mtsogolomo zimene zachitika liti fombuyo musimu mwatu tikugwira ntchito tinija ne timatha kutolera na inunso mukuziziwa timagwirana na malipo onse amene kwa tulankhani tikupanga ndiye inu mukayang'ana element imodzi imene mukuona kuti ndoti tizigwisa imeneyo kuyo musimu tayenda bwanji osagwisa ntchito imene pali zambiri zimene zimachitika koma chachikulu nchoti tikufunika kuti mzinda muno anthu azipereka msonkho kaya inu mukupanga zina pena atipereka msonkho mzinda uziyenda sikuti ndalama zimene zikalopera palipo zibweranso zigwira ntchito pamene mukugwira ntchito pa chachikulu ndi chiti chimenecho
nkhani ndikuyimapo chifukwa kuti alipo ena amene anaperekapo madandaulo kunena kuti angakhale anathamangisidwa moteno kumbali yawo ichita mabizinesi inakhangatinso mwina apena yasokonekera mwina nkumanena kuti konsolo yapezanso njira zina ziti zimene angathe kugwiritsa ntchito mtsogolomo ncholinga choti mwina apena tizathe kupewa madandaulo angati amenewo komanso at the very same time konsolo izikhala ndi ndalama yoyendesera ndithu mzindawo bwino ndakuwuza kuti ukonza mzindawu kuti abwezereni yake si wathu mzindawu amene ali somunganene mzindawu ndi wawo ngati pa akhale mavuto ena kumene ali amabwera kuno office kuno sikuti madandaulo amene abwerese pa media uyeni pati tizikambirana pano tikapeza chituku iwo office ino ndi yawo si athu tu ife pano tonkhala pano kutumikira ngati ali pali nkhani ina abwera ku office mwina anabwera kale muthenga anathana naye kuno ndi office koma teni tikambeni kuti nthawi ikamapita pano tiauza anthu kuti fata auze chani za mzinda wawo kuno zimene zithandiza kwambiri kukamba za mapulani amene mufuna wauze anthu za mzinda wawo nkhani yayikulu imene yamanga mthenje kapena inamanga mthenje pakanthawi pani nkhani yotolera zinyalala ukhangati kuti ikuvutavuta ndithu kuti konsolo izitha kumafikira anthu kuwatolera ndithu zinyalala mapulani anu ngotani kuti vuto langati limene lithetsedwe mwina nkhani imeneyo kapena tinganene kuti kapena mwatengereka pakanthawi kapena fuwa pano pa chimene ife tikulimbikitsa ndi kutola zinyalala tsiku lililonse ngati chito imene tikugwira mutha kuona kuti mina gamo lipeti nazo zochepa koma timayuza zochepa zomwezo kupezeka kuti tikuyesesa kutola zinyalala pafupi paliponse mtawuni muno muona mungatana kale kuti mafuta amene tinawo kuti mwina tilibe capacity yokwanira in terms of mina magalimoto okwanira koma amene tinawo amene so ina ndi akale muonabe kuti timatha kuwayuza omwewo kuti mpaka natole zinyalala pena anditapempha kwa anthu akuluakulu pakhomo zikhala ndi bini zondera kuti tsiku lakuti bini uje ni gamu timabwera tusala mabini anya ena apeza kuti mabini asakutulutsa unaona ena madamu na mabini bwino mupeza kuti mina anthu aja bini ya Asia akutaya zinthu ya pansi anyway zonsizo koma ife tunena kuti ntchito yathu ndi kutumikira anthu cholinga chatu tutumikire anthu nde mwina mukati zinyalala sitikuyendesa bwino mwina ndoti mwayenda mumakanthawi koma mutati muyende pano mundivomeza kuti pali kusintha kwakulu siku lina lililonse amayenda anthu kawiri atolera mamawa apaita somasana zinyalala zapita chinete atoleranso wafika mpaka tilipo mwanena kuti vuto lina limene lilipo ndilonena kuti anthu akusowa udindo makamaka pa nkhani ya akatayidwe ka zinyalala kumayembekezera zonenero konsolo mwina apena mtumiza galimoto ikatolera zinyalala nkumangotaya zinthuzo paliponse mwayikapo mwina apena mfundo zotani pofuna kuonesesa kuti anthu azitha kukhala ndi udindo otha kumachita ndithu zinthu za ukhondo m'madera mwawo mosayembekezera ino akhonsolo kuti munthu akuwafikira kuwachosera zinyalala chikuwachita involve kuwachita engage ndifanye pakatipa tinayambisa clean premises competition cholinga chachikulu chila kuti anthu achete aphunzise kuti palo anu akonze nokha sinkhani yoti mungolika kuti oye ndikutaya pa chinyalala abwera wasiti azatole ayi koma inuwe udindo uyambe ndi inuyo ukayamba ndi inu muona kuti wina aliyese achitengera mofanana ndizikutheka adi pano pati kuona kuti anthu akuchilandira bwino kwa amene sakuziwa za clean premises competition mungathe kuwalongosolera kuti ikuyenda motani cholinga chathu pano pa clean premises competition ndiona kuti munthu akonze malo ake amene amakhala kaya akonza maluwa kaya pasakhale zinyalala zambiri zimene zingapasa zikhumulira munthu akalifika kumana ta chifukwa ife tikuti kukonza mzindawu kuti ayani ake aone kukhala wabwino mzindawu ukuyambira pakhomo pa munthu samakasesa panja sanasese nyumba umwe aposesa nyumba ena kukonza panja watana nawo ndiye ifeyo tikuona kuti anthu ambiri komanso atulankhani tinapempha kuti mutithandize kufalitsa mauthenga amenewa zikuchitika ndikuona zikutheka mutithandize zikuya chilo limodzi bwino zimenezo cholinga yathu choti tipange mzinda wathu ukhale wabwino andi chinachipanga kukhala annual event chizika chaka ndi chaka tiziyakumbutsa anthu kuti mzinda ndi wanu zimene tikupanga palinso nkhani yogwirizana ndithu misewu kumanga misewu yosiyanasiyana imene mwakambira mucha nene kuti ndi zinthu zimene kumbali yachitukuko mwakhala mukuchita zaka zimene zapitazi tikayang'anira mwina apena chitsogolo aliponso ma townships ena ndi ena mwina apena mu mzinda wa Blantyre kuoneka ngati kuti misewu sikupezeka angakhale mwina apena ma township ena misewu yache yosalimba mapulani akhonsolo pa nkhani zimenezi alipota tikufikira paliponse ngati Blantyre mwina inu mayenda mutha kuvomereza kuti tikupanga ndiponso boma likuthandiza kwambiri kukonza misewu zera mu road fund administration misewu yambiri imene inali mwinayo kuti ilibe phula yambiri tatha kuphula ina imene mwina ndalama sizapezeke zokwanira tikutha kungoyikonza kuti at least ikhale misewu yabwino nena kuti isaononge galimoto za anthu koma cholinga chathu nchionera kuti misewu yonse mtown muno kusogolo umene tikubwerako ikhale yoti yonse ikutha kuyendeka bwino
tikwanisenso kutsegula pena ndi pena kuti tichepese congestion imene imakhalanso mtown zimenezo tikupa koma mwangati nakale sinchito ya siku limodzi nzolira ndalama ndizolira ndalama this zikangoti siku limodzi chonse chatheka iya matenda amalowa lero makuti atuluke ndi nthawi koma kulowa ndi nthawi imodzi so mutha kuona kuti chinthu chinawonongeka 10 years kupanda makhansala lero tikuchikonza cha 10 years mukachikonza 3 years sizingatheke bana koma tikusuntha mukuona zimene zikuchitika mwakamba nkhani yogwirizana ndi ndalama patuluka ripoti ya posachedwa apa zooneka kuti makonsolo sana khale specific unena kuti console ya Blantyre yokha ikulephera kupanga account pa ndalama yokwanira 20 billion kwacha kumbali ya ntchito zache zimene zikumagwira makonsolo inu ndalama gawo la ndalama yanu imene si inakathoma kugwiritsidwa ntchito zanga zimene kuti zichitika mwachangu 20 billion imene yotu ngati mukukumbukira bwino inachokera ku parliament ndipo ma guidelines aimeneja anapangidwa kale iso ndi ndalama yoti kunoko ikungozera koma ikupita kwa anthu ku community iso sitingayichoke pano tiyambe kuipangana ku community anthu sikupita ku chitukuko cha community anthu komano madongosolo ake andalama zimene anapangidwa kale musa chitukuko zake ndizoti ikusankha ndi community so kumudziko zikuno zingozera kuti mina ndalama zingolandiridwa koma tutene kuti a console ati zitenge zibwe pano tizigwisa chito ma operations apo console tikulakwisa si zathu ndalama zino inu moyendesera pa zitukuko zanji za anthu kudera mukati ife nkhani ziyani zokhuza na ma MP makansala ndi anthu akudera ku sinkhani ya munthu modzi sinkhani ya console yokha yeye ndi nkhani ya kukhalira pansi a MP ndi makansala awo ndalama zija tikugweza tipangiza zakuti khayafuna apangire zamazi zili ndiwo khayafuna apangire mulato zili ndiwo ndiye singati kuti apangira zitifa izo zikuenda ndi mmene makansala 23 onse apangira ndi MP awo. My understanding ndi kuti inu mupanga perform some sort of an oversight function kuonesesa zonena kuti dongosolo lazochitika pena mfundo zimene anthu akhazikika kuti chitukuko chigwirire ntchito mwakuti chigwirire ntchito ndithu moyenerera bwino lomwe ndizona fusolanga ili pamfika ili kubwera nono kuti iniyo muonesesa kuti ndalama yagwiritsidwa ntchito motani panopa ngati mugwiso nkaka ndiyama yatha panopa ikugwira ntchito ndi ife choli wasenanga malipota ano kuti makonsolo akulephera kupanga account ibano muyangane Blantyre mukati makonsolo titenga za akuika nimoniso ninu Blantyre ndi ngati kumakhala pilot kapena kumakhala dongosolo kuti muziwo kuti ndalama zikuyenda bwino bwanji ndi Blantyre pakati kuti kunena pano mainjinia zathu ali kunja kuyangana kuti project yanairekeza ndalama mwakuti zikugwirizana ngati akuona kuti project yanaipanga ndi ndalama zochepa pali upangiria itayisinthane iyi simukamaliza project zimene zikuchitika panopo ku Blantyre ndifaka ndofusa kuti ngati kuachula ma project yo ndiye ndikukuwuzani kuti ma project tiziyachula pano ma ward 23 ndiye zichula kuti pakuti pali chakuti pakuti titha uchula olo atatu inuyo chimene mungaziwe maodi amene ali mu Blantyre mu 23 mukafuna list imene zakupatsani chicho sichimakhala transparent Blantyre imakhala so transparent chicho sizakuonesani ndeti kulephera olo kuchula olo project imodzi kumene wapita ndalama ako abana ndifuna ndikuwuzeni kuti nkhani imeneyi ndi nkhani yonena kuti MP apo akansala apo ine tili pano Blantyre City pano ni very ndalama sizabwera kuno si Blantyre yokha ya zapita mwambirimbiri mvuza dera lilonse asankha chimene angathe kusankha mundi bazoneazo ndi mulephera kuchula olo kwathu kuchipumula mina asankha bridge mvuza mina kumisesa wodi zinachitika moteno ndikukuwekera ndimefuna kuchitika mupesa madera ena ndalama zimene zija ku parliament konko MP anapeka ma project kansala akungozisatira imene anapeka MP so ndi nkhani kuti tikayiyamba kuti tikambe pano tifuna MP so akhale pano ndifanira nkhani ifeyo koma yoti kusatira panopa tionesesa kuti ndalama zija whatever the project was identified is being completed and it's being done in a transparent and fair manner and also is durable or is that is required the standard of the financial muscle which is being put on that ino khala mfumu ya mzinda pali ma key projects amene mayang'anira nthawi zina zake angakhale ma constituency aka mabwera motero mane kuti akuma pakuti iyi project itagwira azitokha bwino apo itagwira azitokha bwino ndi mulibe zisanzo za ma project ngati amene koma ndalama zake zikupita kwa ma MP zanga zimene zozo ndi mfufuze bwino ndalama atoiza chimene muzifufuze bwino inu ndi reporter mazini pameza chokera mene zaendera si ndalama zoti ngamakame kunena inu mwayi tinamizana ndikamba zote mukamba performance ifeyo zimezabwera ku console kuno oversight tikuyipanga tikuyang'ana okay kuti MP akuti anasankha chani zakuti zikuchitikadi nchifaka ndikufunsa zokuti palibe maki projects angati amene mukuona kuti zikuchitikadi kapena ayi ndakuwuza ndikunena pano muyang'ane pano ma engineers apita when they go there apita kuti akubwera ndi mali mawodi monse anu papita
akamabwera kumene koko they have a report ndi imodzi ma project ndi tiyo imene ma engineer akugwira kumene kokoko abana kundilande kumangidwa bridge manive kumangidwa mpanda wa school kundilande tikunena pano manive zimezo zikuchitika ndama yake imene imene ndapereka chisanzo nkhani yake tu inali pamene popo madaba chicho senti makidziwa bwana chicho ubera so chisanzo so chinansolo chichiwiro ro chitatu zithasoka subwino kwambiri koma popitiriza you are satisfied mukapereka chisanzo you are satisfied kuti ndama yugwira ntchito moyenera yabwino lomwe kwambiri igwira salamalize tu zinthuzo report mukhande report nde atulusa report ironena kuti kulephera kugwirisa ntchito kwa ndalama achita machawi amene mwina makhosolo kwina sitingate for makhosolo aliwonse and pesi imene akuyenda koma ngati ku Blantyre kuno tikuyenda chotero ndenga natulusa imene ku Blantyre afulumira atidikire pang'ono tikupanga zimenezo mungwapanga defend ma MP ano am Blantyre muno kapena nkhani CMP ekhandi kuti nkhani iyo ndi anthu ndi makhansala ndiponso community anthu akudera mafumu so ali mmene koma sina nganthu amene amakhala ndi udindo endese zinthu zangati zimene ndi amene ali mmaudindo a MP makhansala komanso ina amene mupanga perform an oversight function ndama zake sizi izi ngakhale munthu wakumuza alipo yes alipo chabwe ngati ina mwina pena tipitenso kumbali yonena kuti misika yathu mu mzinda wa Blantyre ukhangati kuti sikulolera anthu ambiri kumaka gulisamo katundu wawo niyo timalo mwina pena misika ndi amene ukhangati akuchepa zimene zimatha kupangisa zonena kuti timatha kuona anthu ena makamaka mwina pena azimayi akuyendayenda ndithu mumseumu ena umagulisa ka mango ena nkhaka zosiyanasiyana zimene timaona apolisi mwina pena limodzi ndi a city council akumapita ndithu kumathamangisa mwina nthawi zina zake kuwalanda ndithu katundu ngati imene imakukhuza ndi bwanji ino khala mfumu ya mzinda wa Blantyre unena kuti tilibe misika yopanga kumendera anthu okwanira kumabe tikumapita kumakathamangisa anthu ena aja amene afuna apeze khobiri mungamve bwanji mutapeza kuti sewonse wa Victoria Avenue ma pavement monse muli anthu agulisa malonda munazonapo mbuyo how did you feel like mukamachoka pano mpite ponse wakakamba mukapeza muli empty mulibe mwanthu kuti malo aje mfuna tipereke misika wake mfuna tipanga bwana misika malo alimo it's a matter of anthu aja athanza alipo ena musika mumuja anasiya business kalikali maji angokhala obisa akuti malo wandi yangu munthu apite kwa market master tipasene million kapena ngati ndi vuto sakupeza malo abwere kuno ku Blantyre zotoke mfuna inu mwandika sika utiwo awa kwa chemusa tiye malo akupatsana koma inu yose mungakondwere kuti lero mfuna mundu uze kuti ma street monse mwanguzaza anthu agulisa malonda inu nomwe mbwera kusokuno muzandiuza so ameya chwa mukuyire phera ngutayirira inu mbwera munduze lero tikati athamangisa mbwera so yayi nguthamangisa anthu how do we work how do we come together on that one tinafunika ndithandizane chifukwa mzinda ndi watonse chomwe tikufuna tikhale ndi mzinda wabwino sitikulesa malonda koma agulise in those deserted places that's what we are saying ndiye misikamo mukanena kuti malo mulibe sindikukhulupirira ifanda kuna mwachoka pano muzere kwakamba mungawuyangane sikawo mulibe mwanthu malo amene usogulisa malonda epa ndiye mufuna zoti mwati anthu ngati akuona kuti akusowa malo atha kumafika kuno kuli market master musika chito yake ndi imene zikamukaneka market master abwera kunoko koma palibe report tinalandira kuna kuti anthu akusowa kuti akuzokhala siku koma anthu amangokonda kutuluka musika mule fo amagaza kuti kunja agulisa mansanga chimene chimachitika imakazi mezo koma sukuti mukanene kuti malo mulibe misika aya bwana endani siku lina inu tisandizane ena amadandaula kuti anyamata amene amatumizidwa kugwira ntchito ya alanda anthu amalonda ena angakhale zoti akalanda malonda azimayi ngati amene wawo amazizwa zoti ena mwina pena kudya pomwepo ena mwina pena kubaba katundu nkhani imene mukuyidziwa zonama nzaboza kwambiri bwana anthu aja malonda awo akalandidwa amasungidwa kuja ena akufuna kuzawombola matsakuzawombola amapeza linda sinkhani yoti munthu angangotenga buche malonda aja adye sizingachitike zimenezo bwana munthu amene ajawa amene anaphunzitsidwa atenga nthawi yaikulu apanga zimezi panopa anafika pozi anazama nazo zoti how do we handle this ifa ineso ndaonapo zinthu zangati zimene zikuchitika akudya kumulanda ndithu munthu mbali mwa msewu ndilibe chithunzi chake ndikamba nkhani zimene ndaziona
kuona munthu kumulanda ndikumadya ndithu pomwepo ena mwina pena kulanda mwina pena nkung'amba angakhale ngati zili zovala ndimati nkhani imene inu simukuyidziwa bwana pamene mukuzivani inuyo mwanatenga chithunzi basi eti bwana tiye tipite nkhani zina zabwino ndiye mukuyikanisisa kuti nkhani imene kulibe kuteka kulya ndana nabwera utazaumbeka ndo chosapezeka palibe siteka pali mfundo zimene munakhazikisa zolimba unene kuti anthu asamachite zinthu zangati zimenezo ngati bwana anthu aja amayenda ndi malamulo samangogwira ntchito and akayendayenda whatever they do they report kwa bwana wawo ani walipata yambita mpaka kwa CEO mpaka inandi pesa hakina choti chichitika china koma cholinga chathu is not to punish anthu koma kuwabera kwa anthu katundu ya koma kuti tikonze nzinda chabwino nkutheka mwango tsegula kumene kanema wano amene ndikanema kwa Times ndipo program imeneyi ndi ya Times exclusive ndi kucheza ndi mfumu wa mzinda wa konsolo ya Blantyre Wild Ndipo pa nkhani ziwiri zitatu zimene zimakhuza mzinda umenewu wa Blantyre. Program imeneyi amene amatipasira ndi a Rainbow Paints. Tikhale tikumwera madzi pang'ono kenako tipititizanso program imeneyi mukhale pomwepo. Weather Shield, another brand from Rainbow Paints. This is Ultimate, an extreme high-performance acrylic smooth textured finishing with ultraviolet absorption and maximum flexibility properties for wall finishes. A built-in fungicide to resist molds. Simple to use, quick drying, water-resistant binding power, low dirt retention, and hides hairline cracks. Suitable for use on all exterior walls, be it plaster, concrete, or brickwork. Available in a wide range of colors in 5 and 20-liter containers. Contact us today in Blantyre 01841-813, 01841-871, Lilongwe 01755-901. Email info@rainbowpaints.biz. Rainbow Paints, peace of mind, part of the deal. Takulandiraniso ni program ini ya Times exclusive mlendo wanga tsikula lero ndi mfumu ya mzinda wa Blantyre Wild Ndipo ndamene tikulongosolera nkhani ziwiri zitatu zogwirizana mzinda umenewo. Tinaima apa nkhani ya yothamangitsa anthu amene amachita business mu mzinda umenewo mosavomerezeka. Nazakamba nena kuti akalandidwa katundu ena munapita maonongera katundu awo ndithu pomwepo. Zimafika anthu ena munaso kuamenya kumene muwize kwa nkhani imeneyo yomenyedwa ayi naimvapo thanacho munaimvapo mwina akuphunzira kumene kupanga zimene koma inatha munayithetsa uli masiku mwamva sina ni nkhani yomwe imene nakamba ije yoona ije kuti lumatha kuona kuti akaona kuti anthu aje munapena kuthawa kwathamangisa kwagwira kwamenya nkwalanda katundu kwaja yes nkhani yokumva ni nkhani yoona ndiye mmayiona mbali imoze akamidwa utola uja imene simuyichula tiye mbana mmalankhulo ndi choncho ono sopano oto timayiona mbali imoze kuna koja timayiona mbali imoze kuti wamenyedwa ndamene akulanda uja simuyinena imene mayisiya choncho oyo so omenyedwa so akumamenyedwa so ngana mbali imoze ndi akumayambisa ndawo amakhaota kubweza kudziwa koma ndangofuna kukuunikirani pamene kuti pamene pali kulana na katundu si mwina mutha kuona kumenyana kama makhakuta kulanda katundu kwa khala kulanda katundu ya kumene muyiona kuti ndiyo menyana bwana nde inu mukuayikira kumbuya abale anu akuti samamenya pokhapokha atamenyedwa apo sindikutero ndati nthana yake nayo pambuyo sindakwaya khaneyo kwa pano pa those people anaphunzira kwambiri chitawe chakukira chitabe chabwino mbuyo mu nthawi yakamuzo anthu akamachita malonda awo mwina motero akalanda amachitira ndithu malisiti ncholinga chotero kuti akafuna kuzatenga katundu awo atozalipira kafaini ndithu kuzapanga account bwino zinthuzo ndikutenga katundu awo nkupita koma dunguso langa limene lili simunalitengereso kuti lizichitika nthawi ino chifukwa chani sitikhupa ngati mezo mmalamulo zilimo chifukwa mabairoti nawo
of course pano pati kuapanga revisit ngati zilimo tizitenga pano kali pano tikuchita revisit mabylaws athu ndenga zimene zilimo tiziona tikuuzana zimene zizi kupanga banje affect anthu makamaka anthu akudandaula kuti mwina katundu awo amene anapereka si amene analandidwa makamaka si amene akuzatenga mwinaso anthu ena kuatengera katundu awo madandaula ngati amene simukulandira kuno Bana console tu simangoenda mene angazukira meya kunyumba olera kuti pangaiziya tiri malamu amene timasatira ende chichonse tikamachipanga timachisata kuti chili pati malamu amene kuenderawa ndamene tinatenga mbuyomo ena tinawongezerapo panopo sipanga bylaws ena poona ni nyongo pene kuendera nde within those bylaws tapangani vero pompano muona chimene chipangeni chotani pakhani mene gawo langa temene mukuliyang'anira ma bylaws amene zilimo ndithu para tupemeza we are almost finishing nde muziona kuti zili bwanji chabwino mwina pamene tikupitirira zilipo nkhani zina zikulu zimene za mzinda wa Blantyre makamaka zogwirizana ndi moto makambapo nkhani zogwirizana ndi ma resources zikuoneka kuti nditopereka chisanzo cha posta chedu amene yachitika za building ya Niko imene yapya masiku swapira omwe wanso tamvanso za nyumba ya mozi wankulu wa ku Blantyre Sports Club tamvanso kuti so inapya umeneko komanso so tumva moto ndithu magawo ambiri kodi konsolo ili ndi kuthekera kumapanga control moto umenewu ukayamba mabuilding angati amenewa kapena tikulephera kuti ukayamba kapena sana mukati control forge tinazimisa ndi muna control yeye mkunena kumbali control yaje ikabwera yomabwera zotina kuti pachitika damage yayikulu anthu amadandawo kuti ati mmachedwa kupita kwazimisa moto nchifukwa ndofusa zoti nkuthekera kotero uko kunena kuti pasamakhale kuonongeka kwa katundu kwakukulu nene makhubira kuti lero munanena kuti yamikira kuti chikukira chitwabi chifukwa mukayangana moto umene ali kuniko tinagwira chitwabi no imene lero mwina munanena kutuza kuti tagwira chitwabi ya so mukati kuthekera nkhani tu yayikulu ndiyo niko kuma flow yonse tu inapsa kumasika nakhala flow imodzi pepa japo even KFC kanagwira moto inuyo mungati munaliko ndeni malenga lero kuti pana flow yonse kupya sipanakafikira afaya kufika mwachangu nchonenga chakuti pasachitike damage yayikulu motero uzani bwana kuti pano pati kukonza misewete inuyo mkuziwa maenda so maenda hapo gamo likamachoka kuti ikafika umene kuja kutheka mwina pachapeza traffic ya kungana poti pachiteke paveway kuja moto usunga khauti wadiki yayi ukhauli kupanga be moto kuja komanso makwipira meti nawo pano ambiri waina ndi akale takuzani kale gamo meti nazo pano zambiri zindizonena kuti zofuna kuti khani magamu tanyuwani kamera so many structure tumangira pano kupita mmamba kufika ukhandi tuni magamu tanyuwani that's why tikuyesa kuti zikhali tikupeza ndalama tibe tikhoza kuchita kwaya maogenena kapati pemphe kwa anthu pasi magamu toena koma pakapasi meti nawo panopa ndi mmene moto uliri tapona bwera paniko ife tiona kuti tikugwira chito yabwino ndi kuti kuyankha funso tinganene kuti console ndi capacity opanga control fire mu nthawi yake yoyenera bwino lomwe kapena silinafike kaye kumene kuti kadali kutali kuti ngozi za moto zikamachitika anthu tisamakhala ndi chiyembekezo nena kuti mutofika mwachangu ndi kuzimisa moto umene tazimisatu chatu ndi ukamba mwachangu kuti pasakhale damage koma changu yosini kuziwa kuti mukati changu munena chani fa changu ndikuti munthu achoka akafika malo ena moto wabuka pano edi pamene kuchoka pano kafika khazekele wabuka ku times pamene kuchoka pakafika kuchako kabwana moto uyo umakhala kuyenda ani moto uyo umakhala uchitapete ndi magesi edi simungayembekezere kuti nditi kapeza sipa damage palibe funso lalikulu ndilonena kuti tindi capacity yopanga limit damage yo ndichifake lazimisa capacity bwana tinayo tingofuna pangidwa beef up kuti mwina the time limit might be shortened koma we are doing it ndesi linafikepo penipeni ipo mwina mungatenge on that according to me mungaonere koma ife kunena kuti moto tukuzimisa koma siri kufika our full potential iyo tofika si wazima potential yake sindi kudziwa tukamba zopanga limit extensive damage niye kuti tafikapo pamenepo kapena tikadali kutali fa nyumba zina tumamva kuyakiratu ndithu nyumba yonse pakana kupsa bwana flow yonse kupsa ndithu mtaoni momwe pafupi so ndi afaya brigade tisakutire ndizimeti nazo ife sanu tafikapo ya tisakutire tikhale kuti be moyo wathu ndofuna ife tikati takutira tima pompo kwa moyo wathu khale ona kuti tikhale kuti tikuchita be reduce time fasi chimeti kulira
ndetu kutanipo pankhani yanga timene ncholinga chonena kuti tikonze vuto langa timene tithandizane ziko litonse tithandizane we need to be patriotic tione tipeza njira zoni tipeze ndalama kapena anthu corporate world kapena ma individuals apanga bwanji tithandizana bwanji kapeza ndalama okay hatitolera ma stress usakwana betu kukulika ma fire engine tindi mwaye a Japanese na matauti pasa ina matauti magali moto koma tinafrika beti khale kuti boma limatithandiza so meli matithandizira koma beni yathu tikhale ndi mtima so tithandizane inu ma reporters mumathandizana malemba zabwino kuti ma proposal kwina tithandizana tonsefe kono panopa ilipo njira yolozeka nena kuti tithautesera foto limene mwachangu ngati apo ndithandizo limene kubwera kutsogolo koma ilipo do we have any tentative solution pakati pano something of acquiring or fixing some of the problems that problems are not there we have trained staff delay our technical staff is just very vibrant ndiabwino what we need is equipment bas nchifaka ndofesa kumbali ya equipment hiyo alipo maplani ena atsopano aode alipo kale kuti mwina pena ali pipeline ukuthi tithaupeza equipment ina tikupempha kunja tikupempha mabungu sana tikupempha corporate world tikupempha kuma palibe amene obera ndi response yoti tikuthandizane mwina tikupempha kuti sogoko ena tithandiza ziona ngati tikupempha zinthu zambiri zimene sizi kuchitika angakhale pempho ndi chinthu chimene munthu amatha kukomera mtima ukupasa kapena ayi koma nthawi zina munapena zinthu zangati zimene zimati zikamachitika umayambana sono upangana question kuti mwina kapena paliso pena pamene tikupanga lake cholinga chonena kuti mapempho athu azipanga go through kapena sitingathe kupeza njira zina zopangira fix vuto limene kupatira kupemphako palibe njira zangati zimenezo njira ndi kodi tukamati zopempha zetu zikukanika zikuoneka choncho zone tukupempha zambiri ndezikukanika ndikufunza palibe njira zina kupatira kupemphako zimene akhonsolo munakhazikisa kapena muganizira kuti zikhalepo ncholinga chonena kuti munapena kupempha kukhale pambalipo kumabe mavuto kuti agonjese kugwisa ntchito njira zimenezo bwana njira zake tinzopeza ndalama njira zake is to enhance revenue the revenue collection with that gradually tizisunga tipeza kuti takwanda pala mafuta palibe chingaiteke kupanda kuti ndalama zilipo njira yake ndonde tipeze ndalama ndifana ndikufunza njira zina zopezera ndalamazo zilipo kuzipanga brainstorm kuti zikhalepo kupatira amene apena kutolera ma city rates amene anthu ambiri so amapanga so abscore ma funds akoma console amakhala limited mupesa because you know beti kapeze ndalama tikapeza kumsika tikapeza ku marate mukwane nawo kan ma fees ma license fees amakomera amene akamozi pachaka we have that money in that period ndalama zimene tipange tipeze ma fuel tilipire ena amene tikugwisa chitwa gang kitani pamakhala nkhani koma ndanena kuti tonsefe ndife amozi amene tikukoza zitwa plan zindawo siwa munthu mmozi tingothandizana inunso media mulipo how do we say usikulina mubwera ndi nkhani yabwino kuti ifeyo takhala ku time zone kuti apfaye mukaipeze uti muhira zakuzaku samzani panga into mozi so nzere pano papalibiretu njira zina kupatira zimene so zimene zilipo zakalezo tikuplana tusunga ndalama tikule maenje ndezi kutheka usunga ndalama ngo tigwa ubuliti mukatsanze mwachangu so tiwongeza tigwa masanga koma mmene mukusungira ndalama zimatoka baji ndalama zimene zimabwerera tingane kuti liti account commitment aya liti siku lako kuti bese mani musunga ndalama ndiona ngati kuti pali ka account ena ka savings muna amene amaponyako kathuko acha kamwezi ndiye mubwere siku lina ndikaone kuti zingati ndikuze nangati pano ndingo ndienda nazo mutu bana mubwere koma nzothekera kuti vuto litha kugonjesa suni bana vuto liliko suni musanza ndine tonse ndi amalawi osameti kona pofuna kuthandizana ndi amalawi moto kunena umaononga ma company if that company yaniko ije moto yokona pitia kana unonga company no swambiri kujaso nuso mashop ambiri anthu should come to as corporate or and as individuals should come and say akusite house ndi yatu let's sit down sandi no asite mkuvutika tatendi utsanzira papa mukapeza mangini mopo ndiye tuzimeti kufuna zimezo zimezo kufunika zimezo kumosati asite mukwanga yani asite simukupeza ndalama site yotu ndaende kenda amene uchi tangukhala kundu kuti tingothanza kuendesa komabe nchifaka nimene kuti pamafunika nthawi zena zaka anthu kumawunikira ifa kupatula building yanga timene nyumba zambiri zikupya ndi town muno sikali kwenikweni sabata athu lomweri nyumba sunane ya landlord anga inapya mpaka na palibe china chili chonse chimene tinatolapo kumeneko chinthu china imene kakuuze ndi bana kunoko city timachita train za moto kunoko timatana makampani tachita train za zamene angapewere njengo za moto makampani ena samabwera mangokhala mpesa because apart from kuzimisa moto but there must be preventive measures how do we control moto kuti usayake mizo simapanga kunoko people don't come so tizamangane kuti kokhataza moto kupata tani koma tiye ndithandizaneni mzindawo ukhale wabwino mzindawo musamayake moto zimezo tipange
chabwino mwina tipitenso ku nkhani ina kupatula nkhani ya motoyo chaposa chedwa pomwepa tinamvanso zoti konsoloyi inagulitsa nyumba ya meya ku chipani cholamula cha DPP kodi pamtengo wa 65 million kwacha kodi nkhani imene inaenda bwanji kwenikweni tifa anthu amakhala ngati kuti sakuimvesesa kuti inaenda bwanji anthu munakakamizidwa imene osati mandichedwera pang'ono ifai kundivuta pang'ono imene ndikanakuyankhani bwino koma ili ku court tatiya mtisiye ifwa tichita comment zimene zilinso makhoti ndikuona ngati pena sichita bwino wabuka nabwera mbuyo musanafike ku court ndikhani imene ndikanakuyankhani bwino chabwino ndese munakakamizidwe yayi imeneyo tisayankhe choncho okay chabwino paliso nkhani ya statue tinamva kunena kuti konsolo ya mzinda wa Blantyre yalandira thandizo kuchokera ku boma la India nchonena kuti kumangidwenso chi statue cha Mahatma Gandhi kufotokoza kwanu akonsolo manena kuti munapempha thandizo la infrastructure Blantyre muno awanda amene anabwera ndiuza panga provide infrastructure ndikuona kuti yayi tiphatikizeponso ichi macritics ena abwera kunena kuti kupanga kutsutsana nazo zimene zizi inu muli pati makamaka pa nkhani ya statue macritic amene akubwerawo akuti vuto lili pati akuti vuto la kukhala ndi statue ya Mahatma Gandhi fani munthu amene amapanga promote nkhani za racism ku South Africa not kuno ku South Africa okay ndiye tatengaza ku South Africa nawo sinanga ndi we are living in a global industry zinthu zimakhala Africa amapanga promote chani racism kusankhana mitundu then chimeti kuti chifa statue so china changati chimene ichi ku Kenya ana chichositsapo neno kuti kuchita kukhala ndi statue imene ndikuvomereza mfundo zache zimene iye amapanga promote Mahatma Gandhi iyo nde inu muli gawo liti statue ikumangidwaje ndipo tikumanga sife akumanga okha nthokozeso kuti mwina nkhani imene mwayibweresa mwachita bwino chifukwa mwina amene mukuyimvera ndiyosiyana animve abwana choyambirira ndifuzeni mwanena kuti Mahatma Gandhi amalimbikitsa za racism sio yet kumalawi konkuno tinamuchita ona kupasa nsewu Mahatma Gandhi road anthu onse mukuanena kudandala pawo analipo nobody came and say akuluakulu Mahatma Gandhi amachita racism nsewu kuchobadalira kwaku ya petitioning usazakhala Mahatma Gandhi road mundimva nazo lero a India government mnati pasa ulemu akuluakulu kuti pasa nsewe tikuthokoza ife onse umene ujawo tifuna tiyike statue ya Mahatma mukunenayo ikhale pati komanso in addition to that pofuna kulemekeza nsewu umenewu tifuna tiupange ukhala dual carriageway from that place kwafika mpaka kusiyaya mukuniva nkhani imeneyo ndiye choyamba if why Mahatma Gandhi then why Mahatma Gandhi road are you getting proper yes convention center tinapempha we made a proposal to Indian government ndifuna mungana wemphera jawo apanga mazi akucha kumphira mlanji India government yomwe yapa anativomereza okay tikupasa sikuti sokabanga ongoleya tikudandala pano za ndalama mukundiva ndikunena pano lero akutimangira convention international convention center imene iti pange enhance kutolera kwa revenue yako imene mai pafutika pano pakuti tikwamba pano zedi kumatika kuti tutolera ndalama zambimbi akutipasa chinthu cholere ndi anthu ana sizingatheke kungomanga convention center ausayikapo chifani cha Mahatma Gandhi icho chifani sichikubwera ku convention center uzindoti kungolo civic chifani akuchika pa nsewu wawo anaonera Mahatma Gandhi road go there from here that road is named Mahatma Gandhi road and they are putting it on that road iki sichina mangidwe
Mondiva? Zina sujo teje zina utani. Mwina sinoti Mahatma Gandhi Road. Mwina chipasa chikiri conference center. For example. So kumene kuli nsewu wao olebera Mahatma Gandhi Road. Akuti timange ka statue kathu. Kopita kumene. Vuto mbuliona lili pali basi. Vuto hadi lili pa statue. Kunena kuti kukhala ndi statue nchimodzi kupembeza statue ndenga ukamapembeza chinthu umakhanga kupembezaso ni mfundo zache zimene munthu amapanga promote. Ndipo mfundo zimene amapanga promote a Mahatma Gandhi. Ni mfundo ya kusankhana mitundu. In conscious yanu ili clear pankhani anga timene iyi titsatire zosankhana mitundu. Inu ndi inetu ziwetu kupanga zoti kusankhana mitundu kusangana kuti kupanga. Chifukwa abana inuyo Mahatma Gandhi as young as you are simuna muone and you are reading from the books you are debunking from the books to find my faults amuntu wina bwana ali yenso muri apapa inu lero tikuyang'aneni zozizabeza mapanga sizabino zokhazoka munzoipa zina but if I want to know about you let me where is the balancing kukuchuluka ndikuti ali nawo zina zabo zimene apanga iye ndi munthu that's why the government by then honored him that road but even and that statue is being put on that road which is Mahatma Gandhi Road. Mwina educate me kumbali ya zabwino zimene anachita zimene zingapange overshadow pa mfundo nena kuti apanga promote racism. Inuyo amene ujayo munamvanso kuti amene anachita advocate za peace even South Africa apartheid image jayo anachita fight now. Is that not a good reason? Don't you read that? Don't you know? Abana sangane chinthu chimodzi imene munthu anapanga ndingoyo wachimene chocho ya tenti yangane ni munthu ndoipa koko muzonse komanso ifetani na kuti ngati Blantyre City Council city kulesa kuti kapena chikilo statue ile yo fire halona kuti pakana kacha Livingstone okay Livingstone timapita so kumene analipo anthu ena akula ngati tili nawo athu alina chilembwe alipodi aleke banda nakathanditu khala nditu pamene popo ndi atsogolena awiri atatu amene achita zazikulu mdziko muno amene onse ayika mu chifukwa chani koma kukaika munthu amene amapanga promote za racism ndingofusa pang'ono mwene sati usali Livingstone anapanga cha musa iwale kuti ofusa ndi Livingstone anapanga zabwino anabwesa Christianity nabwino eri kwa sababu hizo zichitika now we are saying as a Blantyre City Council whoever has the money akwa kuli fail we honor Livingstone the Fatimange statue. Nobody has come on the siri makha ngati council siri makhani ma control measures wina aliyense amene ali ndalama atho machita chimene afuna kuno ndi history simwachula Livingstone pa yes manena kuti muli open kuti ngati muli ndalama mwachula Livingstone sonyeza kuti aseunda mwachula aleke banda aseunda atakhala ni ndalama kuti afuna abwere azapangeso invest kuno konso ya Blantyre koma ndi ndalama simunachula ndi ndalama no what I'm saying I like the churches because my church out in the CCP mwina tapanga na Christos akuti Fatimange statue ya Livingstone Blantyre City Council ngati patsemalo tipereka palizifukwa on that statue apanso palizifukwa on that statue nse kuti napatsa moniva so mukanena kuti akuti simuna amange ndalama tusiza city zikana khala City Council ikutenga ndalama kumanga statue ya Mahatma Gandhi mukanandifusa fuso labwino inu usamanga chilembwe bwanji ndikanakuyankhani bwino moniva koma ndalama tusizathu anthu tapasa nsewu amkero ndalama tusizathu olokoma ngokhomo likakhala lako munthu umakhala ndi control kuti ichi chikhalepo kakombanga maluwa awo adzalidwe maluwa awo asatani asazalidwe osalifa munthu abweresa maluwa ndoti basi muno tiyazalani po aseunda akanabwera mungololera ifa anthu ali ndalama aseunda mukanabwera 3 years ago ndikundiuza kuti Blantyre City Council ikuyambira lero ifeyo tifuna soma Mahatma Gandhi Road tiusinthe seuja usakhale soma Mahatma Gandhi Road chimene siyo namangidwa chinalibe basis koma lero takuchimanga pa nsewu wawo Mahatma Gandhi Road umene ife boma la Malawi linachita ona kuti kupasani nsewu bwana argument yako ndeko chasiyano ili clear kwa munthu amene amapanga promote racism kuti tikati anapanga anachita so peace lumwe kuja kana tulileni kunazo koma unabwera peace mwasiya peace ana atutizawo zimenezo history kunena bwana si kamba zoipa zokhala faka ndofuza kuti ana atutizawo zimenezo mumasekerera kuti uyamapanga promote racism ni kuti mupange balance zikuchuluka ni ziti inu simuna pange balance mungu anga na chimozi ndiye mwayimba chimenecho alibeza bwino alibeza bwino timalize mote yes pamene tiri mwina pena kuma nkano mavira ndithu kumapeto conscious yani ukuuzani kuti mapanga seva Malawi moyenerera kwambiri inunso ndi boyanka ndipo
Lordship ndathokoza kamba kopatula nthawi Ineso ndayamika. timanyadira kuti matipasa mpatanga tumene kuti ticheze motere Kwambiri. ndiye sanso kuti enanso akabwera kuno kucheza wake umachita so motere Kwambiri. zikomo Ineso ndiyamike. zikomo Kwambiri. ufikanso pamenepa ndipo pa mtsiriziro pa programu yathu ya lero ya Times Exclusive imene ndimacheza ndi mfumu wa mzinda wa Blantyre Wild Ndipo ameya Wild Ndipo amene amatirongoserera nkhani ziwiri zitatu zochitika mu mzinda umenewu. Ine dzina langa ndi Yankho Seunda.